Shalom lekulam. Chafetz Chaim ni 18 channa. Mi khat chun lashon hara hi hoiya kona hung kipat chu ahol ding ahile, abonchakeiya mihem lunggel a, mihem lhoh a hung kipan ji ahi ti chu. Mihem jouse in ipi kibol ham tile atamjo hin, midang cha dan, midang umchan dan, akive nom ten ten jin ahi ti chu. Jou teng tah le chu apha ham, ase ham tia mihem lhoh a hi judge kibol nom ji chu, dayan kihin nom ji chu. Mihem jouse hi dayan dan a kisa ji ta chu. Jou teng tah le mi atamjo in ipi ahin bol nom ham tile, hiche mi judge abolna a chu apha lang in gel ing kati tilou te, atamjo in ase lang a ahin gel nom ji tai ti chu. Hia chu Chafetz Chaim in ipi asei em. Lashon hara pa chu thil tan khel na lunggel mi khat na loi in sopi khat chu apha lang a gel lou te, ase lang a kigel nom a kon ji, hung kigel a kon a ji a bou chu lashon hara hung potdoh ji ahi ti chu. Hia chu hiche chun ipi ahin balkeh kit tauve. Vayikra bung 19 chang 15 a, Vetzedek tishpot amitecha. Na sopi, na mipi te ho chu, ti sei tham, apha lang in ven lang, amaho chungin thu tan in ti chu, apha lang in thu tan in ti pa chu hung hita chu. Mi khat chu Benoni ahilou le, mi chonpha jong hi ngal lou, mi chonse jong hi ngal lou. Hiche pa chun ipi ti tam tile, ahinla hiche pa chu Pathen ging mi ahi a dan a vang kihetna ahile, ama chu ipi ti judge bol diu ham tile, apha pha lang a judge bol ngai in ahi ti chu. Benoni hi jeng jongle, mi apha jong hilou, ase jong hilou, siteni kikah a um pa hi jeng jongle, ama chu, hiti chu khat ngai jing jeng ahi ti chu. Chafetz Chaim in ipi ti ahin sei e. Hiche hin naive ahilou le, imacha kho hepha lou tabang dan a igel lou diu ahi ti chu. Hiche mi chu apha pha lang a judgment a chu thu kho hepha lou dan a kikoi ahipoi. Ahinla, hiche chu agil cheh a thil phalou a kon a thilpha mudoh theina a, agil cheh a hung kive joh hung hi ji ahi ti chu. Ajeh chu phat atamjo a hi ipi ti ham tile, mi ahilou lang a hung kigel pa hi, eiho in ihet khel u, ahilou le ijah khel u, igel khel u ngen chang a kon a hung kipandoh ji ahitai ti chu. Agil pa, alil lang pang a, aphat lang pang a chun kimu thei ji talou ahi, chuteng tah le chun. Mi khat chun, ahi a chu ipi ti ham, lunggel a, aphalou a, hiche pa chu ahin gel pan teng tah le, ikamchang a kon a hung sohdoh ji ahitai ti chun. Hiche a kon a chu lashon hara hi, adeh deh a lashon hara hi khat veve teng le hin, mi asum le apai lang, asum le pai lang a amanna ding hung hidoh thei khat veve teng le hung hidoh ji ahitai ti chu. Ajeh chu mi khat chungchang thu chu, a boss pa koma ham, ahilou le, anatohna pa koma ham koma lashon hara na kasei tah chu. Ahile, khat pa in, hiche pa chu anodoh thei, ahilou le, ahilou a kapeh thei kahepoi. Tah chu, hiche a kon a chu, naloipa, nasopipa chu, asum mu ding nakah mang peh tah chu. Tun case dang khat kasei leu hen. Tun kei hi kaga che a, kasopipa koiham khat koma chu, ven, hilai a khu, hiche dukan a khu thil aman tam e, tia kasei tah chu, ahile hiche pa chu kache nom talou tah chu dukan a chu. Hiche a kon a chu ipi ti tai, dukan neipa chu sum ijat ham khat amansah lo thei tah chu. Hinla hiche chungchang thu ahi, aphat a dinmun, phal ahina ding dinmun aum e ti chu Chafetz Chaim in. Hiche chu mi kivenna dinga naga sei thei ding dinmun aum in, hinla hiche chu injo teng tah le, phat khat teng tah le, hiche lekhabu kichai in langa hin mu kit thotho diu hin tin, hiche masang sese a chu isei bang bang uva chu. Hoiche chu phal a, hoiche chu phal lou ham ti pa chu, eiho khut a hi kai lut lou hel ding u hin tin. Tua hin sei be kit tah chu. Mi khat chun, nangin lashon hara nasei jeh a, mi khat pa sum mu ding pa amu lou a um ahi a le, Vayikra bung 25, chang 36 a kisun. Vechai achicha imach. Nang toh nasopipa hin, nahinkhom lhon ding ahi kiti pa chu. Napalkeh ahitai ti chu. Ibola ipalkeh u ham. Nang chun nasopipa ipi ti nahinsah dem ti a le, ama natoh ding naholpeh ngai chu, sum amuna ding naholpeh ngai chu, ahilou le, sum nabatsah ngai chu. Hia chu Chafetz Chaim in ipi ti bol asei em ti a le, nasopipa chu hiche hi mitzvah in eiseipeh nom u chu, nasopipa chu sum amuna ding, ahilou le, ti sei dem, sum hahsatna lampanga khelut lou ding lampi naholpeh jing ngai ti pa, ti hi chu. Hia chu mi khat chu hi khel a, akile lang beh a, Asum holna ding, asum muna ding pa chu nakal, nakah lhah peh lashon hara kona nakah lhah peh ahile hiche mitzvah hi napalkeh ahitai ati chu. Hichan chu hung hin tin, ni 18 channa, chan chu sai phat u tale, toda rabah.